nkhani zathu za lero tikupita kwambiri ku ukapolo, chifukwa ukapolo umaoneka ngati m'Malawi muno unatha, koma ukapolo ulipobe. Kumeneko ndikulankhula kwa Boni Kalindo owanyalira mangoti the DC most dangerous child kutiuza pano pa Nyasa voice box kuti ayi nkhani imene abwera nayo yayikulu lero ndi ukapolo. Akuti ambiri nthawi zambiri maona ngati kuti kumalawi kunoko ukapolo unatha, koma madera ambiri ukapolo ulipobe. Nditi limodzi pano pa Nyasa voice box kuti tamvero lya Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imene komanso ndi nkhani zina, ndipo akamaliza timaiti kupempheni kuti msayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka ndipo sindisunthika, ndimangoyima pa chilungamo. Patapita masiku atatu sopano osalankhulana, lero pa 24 March 2025 tikambirana kwambiri za ukapolo, chifukwa ena akakhutakhuta deya wawo, akakhutakhuta nyama zawo m'bomamu, amaona ngati ukapolo uja udalipo uja udatha, koma ukapolo ulipo. Ndipo madera ambiri muno m'Malawi, amalawi akukumana ndi ukapolo, akugwira ukapolo kuphula njerwa za moto, monga mene amapangira ana a Israeli atatengedwa ku Igupto kwa Farao. Choncho tikambirana nkhani za mavuto amene akukumana nawo amalawi madera osiyanasiyana. Koma mwina ndisanatero ndikakuthokozeni amalawi chifukwa cha kutenga nawo mbali makamaka pa imfa ya comrade Ben Longwe. Ambiri ena amene sakudziwa za imfa akulankhula zambirimbiri, ife tingosankhapo zabwinozo. Tikuthokozeni amalawi aku South Africa, amalawi amene muli m'Malawi momuno, amene zinakukhuzani munatengapo mbali. Koma mwina tisanafike ku nkhani yathu ya lero, ndafuna ndilankhule kwambiri za mchitidwe wina wa maprofeti amene amakondwera anzawo akamwalira, amene amalankhula zambiri zoonesa ngati akusangalala kwambiri ndi kumwalira kwa munthu. Ndamva chisoni kwambiri kuona video ina ikuyenda pa social media yochokera akuti kwa Prophet Hale Mbewe. Kwa amene mmamuziwa Prophet Hale Mbewe, mumutumizire audio iyi kuti aimvere, kunena kuti ine ndimakhulupirira maprofeti, komanso pena ndimadana ndi anthu amene amakondwera imfa ya anzawo. Prophet Hale Mbewe atulusa video yoonesa kukondwa ndi kumwalira kwa Katerere Ching'oma. Akuti ati nthawi imene anampasa warning, komanso aonesa mu video yawoyo kuti adaperekapo warning kwa president vice president Saulos Chilima, amene mwa iwowo amamufanizira kuti ndi Abisalomu, ndipo ati amakangana ndi Mulungu koma anakafera ku amakangana ndi David koma anakafera ku forest. Chimozimozinso Saulos Chilima anakaferanso ku forest. Koma kumafusa kuti kodi ngati Saulos Chilima anakafera ku forest, nanga anthu ena aja popeza mwati munamuchenjeza, anthu ena aja bwanji simunawachenjeze? Komanso mukunena kuti munamuchitapo uoni Ben Longwe, amene amanyoza akhristu ndikumachita glorify chisilamu. Komanso lero lino mukuchenjeza Boni Kalindo pozera pa nkhani ya David ndi Sauli, ponena kuti Chakwera ali ndi anointing osalimbana naye. Mukuchenjeza Wabakiri Muluzu TV, Lighton Mangochi komanso Patience na Madingo, kunena kuti amene wawanda amene ali next on the line. Nafuna ndikuuzeni inu prophet amene mukuzitcha kuti Prophet Hale Mbewe, kuti ineso ndine mwana wa prophet nzanu David Mbewe, ndipo mukafufuza mumva kuti ine zina langa si Boni Kalindo iya, zina langa ndine Boni David Kalindo, kusonyeza kuti ndineso mwana wa prophet. Zimene zizoopseza nazo back to sender. Ine ngati ndingamwalire ndimwalira chifukwa kuti Mulungu anakonza,
siku limenelo kuti ndimwalire osakhala kuchokera kwa iweyo maprofeti afeki ayi zimene zozo sizitheka. Ndafuna ndikuwuzeni achimwene kunena kuti ngati mmaopseza anthu muziopseza omwewo and mulungu samagwira ntchito in that way yomaopseza anthu and iwe watulusa audio yako video yako ndiye kuti ine wandiimbira foni wandichita woni popeza ukunena kuti Katerere Ching'oma unamuchita woni Vice President Saulos Chilima unamuchita woni ndiganizaso anthu ena 8 anamwalira pa ngozi ya ndege jauna achitaso woni nanga wabakiri Muluzu wamuchita woni wamuimbira foni nanga Patience na Madingo kodi Patience na Madingo yi wakupwetekani chifukwa chokuti walankhula chilungamo and ukamanena kunena kuti Lazarus Chakwera ali ndi anointing. Who doesn't have the anointing? Kuli maprofeti amene ali ndi anointing, not only you and you Chakwera and kuti uzitiopseza ife kuti tizinena chilungamo imeneyo sigwira achimwene. Ine nabadwa kamozi ndizafaso kamozi choncho musatengerepo advantage maforce prophecy anu ndikumafuna kuti muziopseza ziko la Malawi including me. Ine ndeka mundichosemo mmene momo back to sender. I'm telling you ndine mwana opemphera kwambiri mwana wa prophet Mbewe osakhala za manyaka zomafuna kumaopseza anthu ndi prophet wa mtundu wanji omafuna basi munthu akamwalira ndi azikondwera ndi wantundu wanji. Mulungu amafuna zimene kuti munthu azipemphereredwa azichira koma inuyo mukungotulusa maprofesi okondwera ndi imfa za anthu. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti profesi yanu mwanena kuti I am next. Mwina ena osakuyankha ni wabakiri Muluzu sayankha, Patience na Madingo sayankha, mwina so Ojeni Mango chisayankha Lighton koma ine ndikukuyankhani achimwene kunena kuti inu ngati mukupita ku midima inenso ndikupitirani kwathu ngati ili program yochita glorify usogoleri wa ziko lino kuti muzilandira ndalama kuli buno muzingolandira ndalama zanu than kuti muzitulusa maprofesi ya fake. Not with me. Ine sinimaopa imfa. Even if you have the powers kill me today but I cannot be intimidated ndi munthu ngati iweyo okuti so you don't have a name in Malawi ndio zikaopseza anthu kumanena kuti Saulos uja namuuza ineyo uje ni Katerere Ching'oma namuuza uje ni Beni Longwe namuuza then next ndikuchenjeza Bonican. Please take out my name. I'm warning you to take out my name. Otherwise ine pamene ndisana mwalire uti uyambe ndi iweyo zoopsezana zopusa ine sinimafuna iya usazitenge iwe ngati opemphera kulitu anthu opemphera ife amene timawaziwa ajina Yasini ajina abusa akumva mauko ayasini amati akamapemphera ndikumadziwa kuti munthu akupemphera kulitu uko kwa maprofeti anzanu amene samazichemerera nde ukatuluse iwewe uje niyo opseza wawo imeneyo ukayang'ane abale yako wauze. Not me. If I am dying tomorrow, I'm dying tomorrow because God made it. Ndinabadwa ndipo ndizamwaliranso. Nkhani zathu za lero tikupita kwambiri ku ukapolo chifukwa ukapolo umaoneka ngati Malawi muno unatha koma ukapolo ulipobe. Tapita ninuyo kwa Ngomano Chilamwera mupite kumene koko kwa Matiye amene wachimaliro Chidote January Boidi tiye Mlepa mupite kwa Matiye onse kapena masabutiye onse akutsholo kwa Nguluwe kwa Pemba Kapichi mukaone mmene anthu akuvutikira kwa Thomas mukaone anthu amene azunguliridwa nditi mmene akuzunzikira ngati kuli boma limene likuzunzika kopsa anthu ake lina mwa iwo ndi kutsholo kumene azungu anatenga minda yonse ndikukasira anthu miyala ngati ankalima nthawi imene yamapulumukira nthochi ndipo nthochizo zidatha panopa amapulumukira pakati yapo Nandolo ndipo Nandolo yonse sakugwira chifukwa ndi landi yomweyo amangolima zaka zonsezi kuchokera mma 70 chakuti 60 chakuti 40 chakuti kuzafika pakana leroli. Choncho anthu amadera amene wa Matiye amene wa akuzunzika kopsa ndi kampani ya Kamfozi imene ili ndi idolandi malo ongokhala amene sakualima kwa over 100 years. Choncho anthu akumeneko anaganiza kuti mwina tingopita muchiremu tikalimemo tilimemo mbewu zathu tikolole. Lero anthu aja akalima kumene kuja chimanga chawo over 5,000 anthu over 5,000 ochokera kwa Matiye amenewa. Lero akamfozi abweresa asilikali akumenya anthu
nthawi itino yokolola mmene ziko lavutira chimanga kulibe njala iliko yopsa mukauona mmera umene ulili madera osiyanasiyana kuntchisi tidanena za mmene chimanga chilili kusalima tapitani mukaone madera ena onse ngakhale kulilongo mukaone mmene chimanga chanyalira kusonyeza kuti kukubwera mavuto azanjala malo mokuti inu anyake akamfoze estate muwalole anthu angokolola chimanga chawo ndipo muwauze kuti asadzabwereso lero mwayika APMF kumene kwakumenya anthu kumalanda anthu chimanga mulibe chisoni osakhala ndi mitima ngati ya anzanu ngati airovo bwanji amakhoza kulima chimanga ndi kumagawa kwa anthu inuyo akamfoze estate ndi estate yokhayo mu history even kamuzu ankapita kumakagona kumeneko kusonyeza kuti ndi estate yayikulu komanso estate ya anthu amitima yabwino lero mwalowererana ndi amalawi olimba mitima ndi kumazuza anthu ndikupempheni matiye nonse komanso a DC akuthyolo mukanayichita resolve nkhani imeneyi ndikukamba nawo akamfoziwo alole anthu angokololamo chimanga chawo and I know for sure kuti malo osiyawo malo oti ndi ya azungu paja ife malo athu analandidwa ife paja ndi anakude tilibe ntchito even olo aboma alibe nafe ntchito kuti ayitenge nkhani imeneyi ayilowerere anthu akuzunzika koopsa kuthyolo kwa kamfozi kwa angomano ngakhale olo nsewu munasiya kupala misewu kulibe kuthyolo anthu akuchita kumayenda kumapita kuphedi kaye maliro akachitika amatenga galimoto kuyisiya kuntunda ndikumasika ndi bokosi kumusi. How I wish we had a president amene akanayang'anira mavuto a anthu osiyanasiyana muno Malawi. Ukapolo ulipobe choncho ndikanakupemphani inu anthu akukamfozi mabwana akukamfozi nchitidwe umamenya anthu kumalanda anthu chimanga chawo mwasiya nthawi yonse imene amalima simunaazulise alima chimanga pano pa chimanga anthu akukolola wina anatenga 15 tons yache apolisi ammenya ndikumulanda chimangacho ndi galimoto yomwe mukanamakhala anthu okumva chisoni mu dziko la Malawi. Anthu ena amene ndiomvetsa chisoni ndi agalu ndi anyani ndi anthu akuneno amene pakana panopa ndi akapolo ansewu chibadwire ni ziko likuneno sikunakhalepo nsewu nzanga Deus Sandramu wa Bwande anakhala akunena nkhani imene kuchita advocate kuti tapasene anthu akuneno nsewu jamangopanga 10 kilometers yokha tala ndi uja munapita mezi iwiri ndikukamubako anthu aja anakamutengako tala uja pano paso kwabwera filimu ina mukufunanso mumutenge talayo kutereko meeting ili mawa program ndinayo kale anthu akonko aku Rose Authority go amene amafuna chilungamo ati kunali meeting atuza kunena kuti mufuna mpite kuneno mukapangise meeting muanamize anthu akunenoko kunena kuti tala amene yakuchita expire ndiye mufuna mumuchose kodi kuja anapala ACR 20 kuja osaika kotala yo bwa anthu akuneno ndi anthu agalu anyani zisiru mmene mmaonera koma ndi Amalawi to amene acha koma samakhala ngati ali ku Malawi amakhala ngati ali ziko lina lakutali kwambiri ndizomvetsa chisoni kuti siku la lero Malawi munomo anthu azikapempha magesi azikapempha misewu yet we are over 60 years ziko lomvetsa chisoni la asogolero omvetsa chisoni amene akuchita create ukapolo akapolo ena ndi awa maziphunzisi amene amachita champion kuti anzawo alandire over 20% over 50 kapena 40% salary increment maziphunzisi manesi in short tingonena kuti ma civil servants including ya polisi army lero mukuwapanga transfer anthu aja kuwapitisa malo osiyanasiyana ena wali ndi azimunawo mamunacho wa munthu akakhale ku Blantyre mkazi akakhale ku Mzimba imeneyo ndiyogwira mkazi mkamutumize ku Nthalire imeneyo ndiyogwira ukapolo wachakwera kuzunza Amalawi osalakwa chifukwa cha mtima walitima mtima osamva ma advisors za president wonse ni makape okhaokha palibe wanzeru ata kumuchita advise president kuti bwana awa ni ma civil servants and apapa we are approaching a critical period ya ma elections ndiye mukwacho saso kuwapanga mwano kuwakhapa pa civil servants kuwapanga ma transfers imene ndi disaster bwana
ma advisors anzeri tu amene koma popeza tini ma advisors azatenge okhaokha makape sanga muchita advise president kumuuza kuti zimene akupangazi zimene sizipindula. Anthu ena amene akuona ukapolo kwambiri muno Malawi ndi alimi afoja. Alimi afoja amene amavutika kuti foja wawo amusankhe, amulime, amuteteze kuchokera ku Nazare kudzafika foja uja kukula pakana ndikumuokera, pakana ndikukula foja uja ndikumukolola. Lero li mtengo amapanga ndi azungu. We only had one president amene anayesera ndikuauza azungu kuti ngati simugula foja pa mtengo wakuti ndiye kuti muzipita. Amene yotu ndi anali pingu wa mutalikatu. Kapenazo nthawi ya Kamuzu imene anthu amagula malole yawo pang'ononso ndi bakiri. Komano alimi afoja akuzunzika kopsa muno Malawi. Ena mwa iwo ndi awawa amene akuzunzika anapasidwa fetereza opsa, fetereza ononga kuujeni uku kumzimba. Kumzimba kumbawa makamaka Vagarara extension planning area kumzimba. Alimi akumeneko anapasidwa fetereza onongeka, fetereza wa mankhwala, fetereza ononga ndi a smallholder farmers fertilizer revolving fund of Malawi. Alimi amene wa aluza enawo property yawo inalandidwa, katundu wawo ngongole alibe china chilichonse ena anazimangirira tikunena pano chifukwa cha mchitidwe umenewu wa smallholder farmers fertilizer revolving fund of Malawi. Anapasa alimi amene wawa akumzimba fetereza onongeka. Lero akulephera kuti abwezere ndalama zawo kuti achite compensate anthu amene wasizi kutheka. Ukapolo woopsa muno Malawi, ukapolo tingoyang'ana ndale basi. We are not looking at anything, considering anything. Chimene tikuziwa ndikuyang'ana ndale, ndikumatuma anyamata kuti azikakha anthu. Ndi zimene ife tikuziwa. Usogoleri wa Lazarus Chakwera, usogoleri wokuba, usogoleri wozuza anthu. No wonder Britain komanso America yapereka warning kunena kuti ngati simumanga anthuwo amene akukhapa anzawowo ndiye kuti kuno asiya kuperekako chithandizo. Anditu musapange masewera kumanama kuti anthu amene aja tikuwaziwa, mayina awo tikuwaziwa, nkhope zawo tikuwaziwa. Andiso inu aku parliament, why are you pleading kuti akakukonzereni magalimoto? Magalimoto amene jakuyenera agulidwe a new one. Zimene ayika mu magalimoto mwenu mukuziwa, nanga atayika poison zimene afaira mu magalimoto mukuziziwa. Inu aku parliament mitira nuso pena simaenda bwino. Malo makuti munene kuti magalimoto amene atenge iwo wa MCPO atuma anyamatawo atenge no akugulireni ena anyuwani. Komanso anthu amangidwe ndi zinthu zimene munayenera kuti muzichita fight for. Anthu amene amangidwe ndifache tikuwaziwa kuja ni CCTV ya inachita kuwaonesa anyamatawo. Olo ine kuti uli volunteer kuti ndikalowe mu court ndikanena kuti uyundu wakuti. Lero why are you hiding them? Ku MCP muphanako simukufuna kuti nzanu azigwira ntchito yoonekera, mukuona ngati basi akuposana. Lero mwamba propaganda. Minister atika mudalira uja kuti amene wayamba kugwira ntchito, lero mwampangira ziwembu. Kumalawi ndikomvesa chisoni kwambiri. Boni Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Aliyense amenanga pange chiwembu kwa ine. Kandi cha satanic, kandi cha chani, back to sender. Ine ni mwana wa David Mbewe, mwana woopsa kwambiri.